Nir mal kɛ nim kä nath tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Lɛr ɛn ba liŋ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat ɣöö ca lɛt UN kɛ UNMISS ca jɛ näk kä Ruweng. Ɛn walɛ cäŋ kɛ bäkɛl kä pay rɛw ruɔ̱n 2024. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ dee ji̱ thiec jɛn ɣöö ji̱n nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn kula cup guäthni tin go̱r kɔn kɛ dee kɛ wä thi̱n. Ban ci ɣöö rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä tukdɛ kiɛ kɛ thɛnydɛ ca lat ɣöö ci ram kɛl kä United Nations Mission rɛy wec kä South Sudan ca jɛ näk kä Ruweng Administrative Area gua̱a̱th ɛn thiek kɛ Warrap State kɛn Abyei. Ca lat ɣöö ci ji̱ UNMISS lɔcdiɛn cɛ jiɛk ɛlɔ̱ŋ kɛ lia̱a̱ raandiɛn dan kiɛ duɔ̱ɔ̱pdan ca raandiɛn ca näk kɛ jɛ ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat. Ca lat ɣöö ram ɛn ca näk cɔalɛ Charles Kiir Gon jɛn na̱k kɛ jɛ dhɔr ji̱ marädɛ mi cieŋ thi̱n ka Abiɛnɔm kɛ jɛn gua̱a̱th ɛn dan cieŋ thi̱n. Ca kä mak ɛn ti ji̱ mɛcni kiɛ ni ti jäl kɛ mɛc. Ca lat ɣöö ɛ riɛk mi jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ca ram kɛl mi la luäk kä ji̱ UNMISS kɛ ji̱ United Nation tin kɔn in lua̱k kɛ naath rɛy cuc kä mɛn tekɛ thi̱n, kɛ duɔ̱ɔ̱p ran ca jɛ näk kɛ jɛ ci ji̱ UNMISS ci lɔcdiɛn cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ. Ca lat ɣöö kumɛ jaathin go̱o̱rɛ thar kä mɛ na̱k kɛ lɛt UNMISS kä Ruweng Administrative Area, ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat ni tin kɔn tin diɛɛr kɛ luäk dan thop kɛ ji̱ UN United Nation rɛy wec kä South Sudan kä ŋotdɛ li̱w kɛn thi̱n, ba thar kä mɛn dan näk ram ɛmɔ ba thar ba jɛ go̱r kɛ ba ni tin kɔn tin na̱k kɛ jɛ. Ba kɛ kɛp kä ba kɛ thiec kɛ ŋotdɛ kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ United Nation. Ɛn ji̱ United Nation ca go̱r ɛn ɣöö dɔ̱ŋ tëëk riɛk mi dee tuɔɔk kɛn tin kɔn tin la la̱tkiɛn kɛ ɣöö kɛn luäk kɛn ina kä thilɛ mi jiɛɛŋ mi lɛt kɛnɛ kɛna. Ruac ɛmɔ ca jɛ lat ɛn ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk kä ca ram kɛl kä kɛn ji̱ UNMISS ca jɛ näk rɛy wec ɛn wi̱ni kä Ruweng. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn ɛn walɛ cäŋ kä bäkɛl kä pay rɛw ruɔ̱n, cäŋ bäkɛl kä pay diɔ̱k, ŋotdɛ. Cäŋ bäkɛl kä pay diɔ̱k ruɔ̱n 2024. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath tin kɔ̱kiɛn, bia tekɛ mal. Bye bye.